Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Wawqichallay, panichallay, haku haku illasunchik kulluchakama. Arí, kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Hakuchik 23 watan kasqanrayku raymiq Centro Poblado Agroecológico Kulluchakama. Hamuy hinaspa chaqrusun tukuy ruwayninchikta kay sumaq punchawpi. Kanja achka runa kasaraku punta kaq taytanchikpa wasin ñawpa llaqtapi. Tukuy rikchaq mikuykunata tiyantiyasun Kulluchakapi sumaq warmikunapa rurasqanta. Watanta illachispa ruyru hatikachaypas kanqata huk turupaq. Hinaspa chaynallataq llumpa llumpay suyasqanchik. Chakmay minka atipanakuy yachaq kallpasapakuna atipanakunqa allin mikusqa hina hinaspa yanantin allin llaqta runa hina. Yachankim wawqiy paniy mususipas llapaykichik hamukuychik Kulluchakapi raymiman. Hatun takiqkunapas kanja tukuy rikchaq takiywan. Ama qunqaychu kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Llapanchik illasun Centro Poblado Kulluchaka llaqtaman Huanta suyupi. Qayachisunki tayta alcalde, barayuqkuna, kamachikuqkuna, APRODE institucionpa yanapakuyninwan. Baila que baila, los conquistadores de la jarana. Hermanos y hermanas, suban el volumen de la radio porque empieza su programa favorito, Hapak Ruru, la voz y el latido de los Andes. Les habla un día más su gran amigo y compañero, el pequeño gran Quillinchu de los Andes. Masua mallulla majella mataq llaqtanchikpa uqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykarmuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan sábado domingo revista semanal rimariyninchik kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama riki wawqichallay panichallay imaynallayki nitaq hakullachkanki kusisqachu llakisqachu waqasqachu imaynaraq ya kaqaya chaykarmuchkanchikña riki rimariyninchik programanchikwan revista semanal rimariyninchik chaynaqa kunan tarikuchkanchik 18 mayo killapiña 18ña a veces punchakuna apurawllaman illaykurullachkan chaynata riki horanchikpas a 8:09 de la noche, 8:09 de la noche. Ari ña riki wawqillaykuna pallaykuna kachkanqaña riki actividad riki 23 aniversario de creación política Centro Poblado Kulluchaka Huanta chay apakullachkanqa riki wawqillaykuna pallaykuna chakma minka concurso platos típicos chay chakma minkaman rinqaku riki qayna wata risqaku desde Huancavelica huk law suyukunamanta riki atipanakuq chay huancavelicanokuna ganaykamusqa riki ay kunanpas chayna kanqa chakma minka pari paris palomita llamkaykullachkanqaku chakrakunata riki wawqillaykuna pallaykuna ay pim apurawman tukuq kallpayuq riki gananqa wawqillaykuna pallaykuna concurso platos típicos ruyru hatikachaypas kanqataq y chaynataq wakiqkunapas kachkanqa riki chaynataq fiestapas kachkanqa iskay punchaw iskay punchaw sábado domingo kay hamuq sábado domingo kunan hinata wawqillaykuna. Panchallaykuna chaynata riki Qhapaq Ruru programallanchik riki kay abril killapi lluqsimunanchik kara, pero ña mayo killapi kachkanchik, ña riki solucionaykunchik, ña riki ari chay ley APSI nisqanmi riki upallaykachichkarqa, pero astawanqa ña kichakuykunña ñanta kichaykullanña Qhapaq Ruru paqarinmanta pacha paqarin achikyay pachata chaykamuchkanqa Qhapaq Ruru wawqichallaykuna panchallaykuna. Willakuy más willakuy kay programallanchikpi kay Yockey Plaza nisqanpi wak Lima suyupi wak Yockey Plaza nisqanpi chay hatun mercado riki wawqillaykuna pallaykuna hatun hatun mercado hataykurunku chay ari chay huk empresariollaman pertenecen riki chay BCP nisqanman pertenecen paykuna riki chaqay wawqillaykuna pallaykuna sasachakuypi tarikullasqaku chayman rantiq riqkuna balas tuqyarusqa hinaptinsi llapa runa corrikachaspanku pakakusqaku mamallay mama chay bala hapirullawanqapas wañurachillawanqakupas nispa mana atisqakuchu mayman escapayta astawanqa tienda ukupi astawan pakakusqaku pero tienda ukupi primer pisopitaqsa chay balaqa tuqyasqa hinaptinqa cierto bala kaspaqa astawanchik chay tiendapi pakakuqkunataqa wañurachillanman rikaw pinsarqaku hawapi kasqanta hawamanta yaykumuspa baleasqankuta no sé imata chay pinsarqaku mana allinmanta astawan pakakunku wawqillaykuna pallaykuna mancharichisqa riki wawqillaykuna más o menos 2 de la tarde nisqallanta kunan tarde 2 de la tarde nisqanta kunan tarde chay sasachakuy riki wawqillaykuna pallaykuna hapirullasqa kay Yockey Plaza nisqanpi chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna siguen qatipaykunku hinaptinqa mana balachu kasqa mana balachu kasqa astawanqa imas kasqa kasqa riki chay nariki chay gas gas bala mana kay pistola balachu sino chay gas bala rikaw chay gas pimienta chay tuqyarusqa wawqillaykuna pallaykuna pero astawanqa riki chay tiendayuq niykaramun riki apurawchallaman chaytaqa ñuqayku solucionaykurqaniku mana clientenchikkuna sachakuypi tarikunanpaq nispa riki wawqichallay panichallay. Entonces gas pimienta kasqa incluso kaypi kachkan comunicado wawqillaykuna pallaykuna kaypi kachkan comunicado Yockey Plaza ñawinchaykusunchik kaypi nichkan comunicado. Estimados clientes, queremos informarles sobre la situación ocurrida hoy en nuestras instalaciones alrededor de las 2 de la tarde. En nuestro establecimiento norte ocurrió una pelea entre dos clientes, donde uno de ellos disparó una pistola de gas pimienta, produciendo sonido que alertó al resto de los clientes. Afortunadamente, nuestro equipo de seguridad actuó con rapidez, controlando inmediatamente la situación, dando un aviso oportuno a las autoridades competentes. Son personas involucradas, a las personas involucradas fueron retirados del lugar y se adaptaron todas las medidas de seguridad necesarias para resguardar la seguridad de quienes se encontraban en nuestro centro comercial. Queremos aclarar enfáticamente que no se registraron personas heridas locales afectando ni pérdidas materiales. Reafirmamos nuestro compromiso con mantener un lugar seguro y tranquilo para todos nuestros visitantes. Agradecemos profundamente comprensión y colaboración en no difundir noticias falsas sobre lo ocurrido. Kaypi nichkan Urachampi Yockey Plaza kaypi nichkan iskay clientekuna chay gas pimienta balata kachaykusqaku gas pimientaqa riki chay gaslla riki tuqyarurqa nishuta riki yaqa chay bala hina hinaptin mancharikurqaku llapa runa hucha wasillay nispa pakakachayta riki qallaykurqaku rikaw ma enfrentamiento entre dos clientes no rikaw cliente pura chaytaqa enfrentanakurqa imamanta chay lidiaraku rikaw chayta ruwarunku pero ñas policiaman entregaykullasqakuña rikaw chayñata riki wawqillaykuna paykuna kay guerra de aranceles noticias internacional chay guerra de arancelesmanta rimaptinchik wawqillaykuna paykuna ñam Donald Trump riki nisunchik riki rindikurunña rikaw utaq riki niswanchik ña Donald Trump perderunña chay guerrata wawqillaykuna pallaykuna rikaw laqakurun imaynanpi porque kay guerra de aranceles nisqanpi riki China rantikamurqa riki kay Sudamérica, Europa, huk law llaqtakunaman, África chaykunaman, hinaptin riki mana paykunaqa minusyarqachu, astawanqa chay empresarionkunapas Estados Unidosman riq mercadeриakunata huk lawkunaman mandaruspanku chaypi riki remataparunku y paykuna mana ancha perdidayuq karqaku. Pero Estados Unidosman manaña yaykuptinñataq tukuy ima wicharikururqa wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina tayta Donald Trump 145% nisqanta riki chay arancelesta cobrayta munarqa chaymi nichkarqanchik riki aw imapas waranqa cuestaqa riki 2045ña riki aw entonces más riki wawqilla waranqaman 2004 achkalla achka riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptin riki chaynapi manaña riki rantikurqakuñachu incluso prohibirqachirqa riki Estados Unidosman amaña yaykunanpaq wakiq empresakunata como Temu como chayñataq riki wakiqkunatapas wawqillaykuna pallaykuna mana chayman apaychikñachu amaña rantikuychikñachu yanqa chay fracasankichik mejor huk lawman apakuychik nispa niykuruptin riki manaña ima mercaderiapas yaykuptin astawanqa riki yarqay yaykukuchkarqa subikuchkarqa llapa imapas hinaptin Donald Trump riki claro ina empresa mana kikinmantachu sino empresarionkuna wakpi riki negociantenkuna chay hatun mercado como Walmart nisqan chaykunapi kaqkuna mañarqaku riki kaynam fracasachachkankiku chayta corrige kayna wakna nispa hikutaptinku riki mana ni pampachakuytaqa mañakurqachu astawanqa riki aw ñam Chinawan parlaruni ña am primero nirqa riki amaya China cobray cobraychu llumpaytaqa amaya prohibiychu chayqa valenchuqay amaya chaynataqa pukllaychu nispa riki y mana kasunchu hinatinqa riki ñam parlaruni ña Chinawan bajachichkanim arancelesta niykurun riki aw pero mana Chinawan bajachinraqchu pero chay qhipachata ña parlarqakuña riki aw qhipachataña riki paqarinmi minllantinña parlankuqa o chay ratollachus pero más tarde lawchaman riki aw entonces chaypi niykurun riki ya bueno arancelta bajaykusunchik chay 105 145 manta 30% man nispa chaysi kunanqa 30% llataña cobrachkan Estados Unidos chino productokunata puntataq 25% karqa kunanqa 5 chantawan aw y chayñataq riki Chinañataq cobranqa productos estadounidenses 10% nisqanta chaypi takyarunku chaymanta qhipachataña riki aw Donald Trump primero chayta notificaykurqa ña parlaruña nispa y chay qhipachataña riki en realidad mana parlachkarqakuraqchu pero parlarqaku qhipachataña chaypi riki kaynataña acordaykunchik kaynataya cobranakusunchik nispa tantaykunku chaysi llapa productokuna kaqlla kutiykunqa Estados Unidosman bueno 30% allinraq riki aw waranqa cuestaptinqa haykataq hayka yapayniyuqta kutiykunqa 300 soles aw kimsa pachak pachak pachakpa chaninkunañataq hayka yapayniyuq 30 soles riki aw entonces ya nadallaña riki aw 30 mana llumpayñachu riki aw sapa pachakmanta yapayqa chay 145% chay tupu misuqa llumpaysi riki pachakmanta 245 chaynasukamarqa aw subikayku más del doble riki wawqillaykuna pallaykuna entonces chayna negocio kaykunña hinaptinsi kaqlla productokuna kutiykunqa pero chay productokuna kutiykunankamas killa imaraq samanqa wawqillaykuna panchallaykuna claro killa imaraq samanqa imaynam samanqa mana negociantekuna samanqaqa sino kaqlla riki wak Chinapi paquitamunqaku chayta apanqaku hasta Estados Unidosman chayanankamaqa yaqa killa demoranqa mana laduchallanpichu mana chimpallanpichu riki paqarintillan minchallan apurawan aparunanpaq riki eso es imposible pues wawqillakuna claro quizás huk iskay wakiq ligero productochakunata avionwan apanqaku avionwanqa ichaqa riki iskay kimsa punchaw chayanqa hayka punchawpi chayanqa iskay punchawpichus no entonces chaynapi chayanqaku riki aw chayachinqaku pero chayqa riki cartapi chay nada paquetichakunallata riki aw pero chay mercadopaq chay achkalla achka docenanpi waranqanpi productokunaqa riki chayakunqa riki killa hinapiraq killantinsi riki sufrillanqaku wawqillaykuna panichallaykuna riki aw chayñata riki kunanpaq riki qayna punchaw nirqanchik incluso qayna punchaw rimananchik karqa kay tayta León 14 manta porque pay riki kunan punchawmanta ña qallaykunña porque chay primer misanta ruraykun riki como papa oficial nas kunanqa ña oficializakuykunña chaytam sutichanku riki entronización nispa riki entonces ña oficializakuykunña kunanmanta ña papa ña riki wawqillaykuna pañaykuna incluso nichkarqaku riki asiypaq hina hina kikin rimarqaqa riki Perupiqa kan 4000 papam papa kay mikuna papaya aw wayrucharaq runtus papacharaq este yana papachakuna uqi papachakuna waqrachayuqkuna llumpuy llunchuy waqachiqkuna araqchakuna tukuy riki 4000 papa hinaptinmi pay nirqa riki Perupim riki 4000 papa. Ñuqawanqa 4000 hukchanmi nisparaq pay riki chaynata yapakuyku. Incluso kunan kay misapipas chayna chistichata rimasqas riki wawqillaykuna pallaykuna kay Chicago y Chiclayo nisqanta tupachispan riki. Entonces paymanta rimarisunchik riki wawqillaykuna pallaykuna rirqaku riki yaqa 150 delegaciones internacionales kunanqa riki tayta papata llapa político pikunataq kay delegaciones internacionales. Primeramente yachananchik kaykunaqa kay políticos wawqillaykuna políticos como Mama Boluarte, como alcaldesa de Chiclayo, como alcaldesa de Chiclayo, chaynallataq riki como gobernador de Lambayeque, chaynakuna riki wawqillaykuna pallaykuna, como presidente de Estados Unidos, secretario, ya, políticos, 150 delegaciones internacionales. Entonces, yaqa entero pachapi llapa suyukunamantaqa llapa suyukunamantaqa yaqa 200 yaqa más de la mitad wawqillaykuna pallaykuna papaman kallpanku chay papapa bendicionnin chaskiq mana chayllachu sino kallpanku kay papata yanapawayku niq taytachata hina riki pero católicopiqa chaynata ninku papaqa riki Jesucristopa nanmi rantinmi nispa riki entonces chaynapa wawqillaykuna pallaykuna chay llapa politicokuna kallpanku riki wakiq yanapakuyta mañakuspa wakiqqa ñuqa qanwanmi kachkani nispa chaymi riki incluso nichkanku riki kay Apocalipsis chaychamanta rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Según Bibliaman hina riki y según católicokunapa nisqanmi hina chayta nisunchik. Pedro miki Pedro riki pay según católicopa rimayninmi hina Pedro primer papa riki y chayta riki tarinchik Bibliapi mana Bibliapiqa ninchu primer papa nispaqa sino primer runa riki llapa llaqtaman chayaq riki Pedro hinaspa Jesucristotaq riki kamachirqa qanmi kanki Pedro y kunanmantam llapa runaykunata akllasqaykunata michinki nispa chaytam hapiykuspanku nirqaku riki Pedro primer papa nispanku católicokuna riki y chaynata seguramente historiata yachankichik señores católicos y mana católico kaspapas riki estudianaykichikma tienen que saber historia evangélico ima kaspapas no yo no soy yo soy espiritualista nispa qamkuna kachkankichik yachanaykichikmi hinaspa riki chayman hina qamkunapas riki mana paykunamanta rimanaykichikpachu sino yachaspaykichikqa qamkunapas riki ya chay conclusión nisqanta hurqukunkichik iñinaykichik mana iñinaykichikpaqpas riki porque huk huk hukpa rimasqanta ninmi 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 ama chaynapi kachkanaykichikpaq riki señores evangélicos o protestantes hay que estudiar también todo todo hay que estudiar ya hay que no hay que estar ahí haciendo ima ninchum suposiciones o yanqa tikrampakunata rimanachu hay que prepararse también para los sermones ya. Entonces chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna según profecías hina católico ukupi kaq riki según profecías de kasqa riki kay último profeta a ver Malaquías huk cura o mana curachu ima ninkum chayta pero yaqa cura hinaya riki chay misakuspan chay tukuyta ruraq riki paymi profeciakunata ruwaykusqa hinaspa nirqa riki último papam kanqa Pedro el Romano tupaykachinku Bibliaman a ver Pedro el Romano si primer papa karqa Pedro el judío último papa kanqa Pedro el Romano Pedropi qallarin y Pedropi tukunqa chaymi chay último papa kanqa hinaptin chaywanmi tukunqa kay pachapi tukuy ni ninku riki wawqillaykuna pallaykuna último papa Pedro el Romano chaymantaqa manañam papa kanqañachu kay Roma Vaticano chaymi chinkanqa totalchata porque primero kay Romawan riki tukuyta negocianqaku tukuyta ruranqaku chaymantaqa chiqnirunqaku hinaspañataqmi kikillanku destruirunqaku nispa chaynamanta rimachkan riki Apocalipsis chayqa Apocalipsismantaña rimachkan wawqillaykuna pallaykuna chaynata nichkan riki chay ima sutin bueno aunque wakiqkunaqa diferentechata interpretanku es cuestión de interpretación ñuqapa interpretación chay porque cada uno Biblia estudiasqankuman hina riki interpretanku wawqillaykuna pallaykuna ñuqa chaynampata interpretani porque Bibliapi nichkan riki qanchis urqupi tiyakuqtam riki destruykunqaku chayta sutinchanku riki Babilonia riki la ramera Babilonia nispa riki manam Iglesia Catolicotachu nichkani ramera Babilonia nispaqa sino tupachichkanchik simbológicamente riki wawqillaykuna panchallaykuna chaysi riki tukupanqa riki aw kay último papawan Pedro el Romano nisqanqa riki hinaptinqa kay Pedro riki justamente cambianqa tukuy ruraykunata kay Francisco qallachaykurqa pata patachallanta qallachaykurqa y kay Pedro Romanoñataq tukupaykunqa pero mana sutinqa Pedrochu riki sino León 14 pero es también mesiánico chay suti riki wawqillaykuna maymantataq chay león rimay hamun mana riki chay misi hatun misi leonmantachu riki ari hatun misi miki león kan riki Africapi aw incluso kaypi sutinchachi león nispa chay pumanchikta riki león andino manam chaymantachu hamun chay leonqa hamun riki chay sutinchaykurqa Señor Jesús este taytanchik mana Jesucristochu sino que taytanchik sutinchaykurqa riki Judata riki Judapa churinkuna karqa riki payta sutin tikraykurqa Israelman Israelpa churinkuna karqa 12 achun chay 12 pimiki hukninta churaykurqaku como Judá aw Judá mana Judachu sino Isaac Jacob pantachkanchik Jacobpa churinkunam Jacobta riki tikraykurqaku Israelman hinaptin riki ya ves preparasqa kachkanchik sino que tikramparunchikmi riki Judá Jacob pantarunchik. Bueno, entonces qallaykusunchik yapamanta kay Jacob nisqanpa churinkuna karqa 12 y payñataq lucharqa Dioswan hina luchaptin riki sutinta tikrawarqa riki Israelman hinaptinmi Israelpa churinkuna riki o Jacob o Israelpa churin huk este mana claro allinmi Jacob Jacobpa churinkuna o Israelpa churinkuna riki 12 chay 12mi sutinchasqa riki huknin Judá chay Judapa Judatam chay hina taytan Israel o Jacob sutinta churarqa qanmi kanki león de Judá nispa wawqillaykuna pallaykuna anchay sutichamantam hamun bíblicamente, teológicamente chay suti león wawqillaykuna pallaykuna de paso 14 raqtaq chaynam chay historia wawqillaykuna pallaykuna. Si quieren saber un poco de lo que es Apocalipsis, pues estamos enseñando wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, hasta para sus sermones les va a servir. Kaykunata yachanaykichik wawqillaykuna pallaykuna. Tanto católico, tanto evangélico, tanto imaninku catequista kaspapas igual les va a servir wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chaymanta hamun riki. Entonces, ñam kay papa kay manaraq ni semanapaqraqchu, pero ña wawqillaykuna pallaykuna hasta kunan punchawkama achka rimaykunataña rimarun. Y mana chayllachu. Según historia wawqillaykuna pallaykuna, Iglesia Católica a veces dominarqa riki, tanto políticamente, tanto religiosamente, chay desde Constantino wawqillaykuna pallaykuna, porque manaraq Constantino kachkaptinqa religionqa karqa riki sapaq riki, mana politicawan metikuqchu, excepto de Israel, pero mundomanta rimachkanchik. Mundomanta rimaspaqa chay Constantino riki sueñokurunman karqa cruz, cruzman hapipakuykuspa ganarusqa guerrata, chaymanta riki kunanqa Cristopiñam iñinchik, lliwcham iñinanchik, ya, hina chay pukllawarun riki religiontawan politicata. Hinaptinmi chaymanta qallaykamun riki kay Iglesia Católicapa lliw enteron pachapi dominaynin, dueñochakuynin, ya, incluso papa riki reykunatapas este imaninkun chay bendiciq ninku riki, incluso papa riki según historia ni rimachkanchik, llapa kamachikuqkunata riki allinmi pay kamachikuchun, manam payqa kamachikunmanchu, payta churayqa nispa riki, incluso huk tiempokuna kamachikurqa wawqillaykuna pallaykuna, tinmiki kay Roma riki maqta atiysapa kakurqa huk tiempokuna, según historia riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymantan chay Revolución Francesa anchaymantam riki kay tikrakuy karurqa riki wawqillaykuna pallaykuna, chay Revolución Francesa nisqanpimi reyta wañurachinku, hinaspañataq riki karuntaq riki yaqa chay fichakuna, chay cisma del oriente, chay chaynataq cisma del occidente, chaykuna claro mana chay punchawllapichu, mana chay watallapichu, sino diferentes épocas, chaykuna kachkan, chaypim chay rakinakuy karun riki, Iglesia Romana Occidental y Iglesia Romana Oriental. Entonces, orientalkuna riki nariki tikrakurunku Iglesia Católica Ortodoxa kunan existichkan, por ejemplo, este, por ejemplo, Rusia. Wakpi kanmi Iglesia Católica, pero manam Rusiaqa Iglesia Católica Romanachu. Porque claro y claro ninku riki kay lawmanqa pim domina Iglesia Católica Romana chaynam chay. Mientras wak lawmanñataqmi wak Rusia, Ucrania, paykunapas católico, pero paykunañataqmi Iglesia Católica Ortodoxa, paykunapaqa manam papachu umanku, sino máximo chay iglesia umam obisponku, claro, alto emisarionku chaymi umanku paykunapaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymi chay sismakuna karqa rakinakuy nisunchik rikaw. Chaymantañataq huk hatun rakinakuytaq karun riki kay Iglesia Anglicana de lo que es la de lo que es kunan riqsinchik riki como Reino Unido, wawqillaykuna pallaykuna o Gran Bretaña Reino Unido. Paykunam chay Iglesia Anglicana, ya justamente chay rikurimun chay protestantismo riki wawqillaykuna pallaykuna ya anglicanaqa igualito católico pero manaña católicoñachu. Pero wawqillaykuna pallaykuna historiata qhawaptinchik riki chay rakinakuykuna hamurqa y chayna iglesia ukumanta hinaspaqa chay Iglesia Católica atiyninta perderurqa hinaspaqa manaña gobernarqa Iglesia Católicañachu. Si bien es cierto atiynin karqaraq kay Perú huk lawkunapi siempre kanraq riki siempre kanraq, pero manaña gobiernan riki kay iglesia o religionñachu, sino chayta sutinchanku riki ya a ver huk sutin kan paykunapa, a ver, iglesias católicas, iglesias protestantes, bueno, manaña religionñachu, sino por ejemplo sutinchanku riki ya políticamente, democráticamente, por elección del pueblo, chaynataña riki, chayna democraciamanña yaykururanchik wawqillaykuna pallaykuna, porque puntataqa manaraq chay rakinakuy kachkaptinqa Iglesia Católica akllaq reykuna gobernaqku por sucesión, papan wañukuq churin gobernaq, churin wañukuq willkan gobiernaq, willkan wañukuq mana eren mana, o sea, hulluq nisunchik, hulluq karurqa o guerrapipas lliw wañurachirqaku hinaptinqa ayllun riki gobernaq riki, sobrinonpas, primonpas, wawqinpas, turinpas, aunque amantinkunapas igual, ha habido amantes también que han gobernado atiyta naruspan o simplemente wañurachiqku reyta hinaspaqa ya kunanqa wañurachini reyta ñuqañam rey kani nispakuna riki ruraqku wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataqmi Iglesia Católicaman presentakuq y paykunañataq riki o Papa de Romañataq riki bendiciq riki allinmi nispa o manam nispapas riki. Entonces chaynam karqa puntata historiaman. Pero rakinakusqankumanta chaynataq iglesiamanta chayñataq kay politicamanta rakirunku riki wawqillaykuna pallaykuna rakirunku. Kay Perupiqa rakisqa, si bien es cierto, tiempo atiynin kachkanraq riki, pero manañamiki iglesiañachu akllan, sino llaqtañamiki con la supuesta falsa democracia, mana chiqap democracia, sino es una falsa democracia. Mana allinraq kanman chiqap democracia kaptinqa, democraciapi kakuchkaswanchik llaqtapa gobiernonpi riki, pero yanqallam democracia, democracia ninku, paykuna riki chayta sutita hapispanku lliw ñuqanchikta dominawananchikpaq. Así que huk punchaw chay falsa democraciamantapas rimasunchik. Siempre hay temitas que hablar, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay rakinakurusqanmanta Roma riki perderurqa atiyta, manaña ancha atiynin kaqñachu, si bien es cierto a nivel llaqta ukupi según gobierno kasqanman hina, por ejemplo Venezuela, Venezuelapiqa mana iglesiaqa dominanchu, igual igual Cuba, Cubapipas iglesia kaytaq kan, existen, pero mana sintichikunñachu chaypiqa, paqway ni kasunkupasñachu, es como cualquier religión wawqillaykuna pallaykuna Cubapi, Venezuelapi, igual huk law llaqtakunapipas rikaw. Y manaña riki católico netoñachu incluso gobiernokunapas, sino ateokunaña, por ejemplo, y huk sutiyuqkunaña riki wawqillaykuna pallaykuna gobiernaqkunapas. Entonces esa es la historia. Pero kunan imataq pasakuchkan kay Pedro el Romano nisqanwan o León XIV wan wawqillaykuna pallaykuna? Enteron pachapi lliw gobiernokuna papaman kallpanku. Kaynasu achkasuqa kunan kikillankumanta mama Boluartemanta qallaykuspa mana invitacionllawan wawqillaykuna pallaykuna, mana invitacionllawan. Kikinkumanta hamuchkanikum nispa presentakunku. Claro, invitación libre karqa, pipas hamukuy munaq hamukuychik nispa. Y claro, imapipas siempre libre rikaw. Pero kunan kikin chay politicokuna kallpanku, a pesar de que kunan kay fechakunakama política riki rakisqa kachkan kay iglesia ukumanta, mana riki iglesia católica determinanchu o mana mandanchu riki gobiernokunata rikaw. Pero kunanja kallpanku hinaspa kaywan imata qawachiwachkanchik, kaywan qawachiwachkanchik de que politicokuna kunan munachkanku kay iglesia católica kaqlla gobernananta riki wawqillaykuna. Eso significa pues wawqillaykuna pallaykuna. Chaychik kay 150 delegaciones internacionales pasanku. Pikunataq chayman rin? Huk iskayta qhawarisunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Más de 150 delegaciones kay misaman kallpanku, misa riki qallarinan kasqa 10 horasta riki qayna punchaw y tukunan riki karqa riki, claro, hora peruana a las 3 de la mañana, hora romana a las 10 de la mañana. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chay misa uyariq riki chaypa sutin riki entronización rikaw. Por ejemplo, pikuna rirqa rey de España Felipe VI y Letizia paykuna rirqaku wawqillaykuna pallaykuna. Iglesia, o mejor dicho, chay antiguos reyes romanos paykuna riki papapa bendicionnin chaskiq y a la vez papapa ñawpaqninman qunquraq riki kallpanku. Por ejemplo, representante de Estados Unidos, aunque representante de Estados Unidos siempre riq, pero kunanpas rin wawqillaykuna pallaykuna, secretario de Estado Marco Rubio, Perumanta riki mama Boluarte, y chayñata riki a nivel América Latina pikuna rinku, presidente de Ecuador, Daniel Noboa, Colombia, Gustavo Petro, Paraguay, Santiago Peña, y wakiqkunapas wawqillaykuna pallaykuna, igual de Comisión Europea Ursula von der Leyen, paykuna kanku izquierda wawqillaykuna pallaykuna kay Europapi. Mayor parte Europapi izquierdakuna chay nakuna kanku paykunaqa chay ateo kastakuna, chay LGTB, aborto, chay tanqaqkuna, porque paykuna ukupimiki chay kakun riki tanto tanto. Como caso de los Países Bajos, chaypiqa wawqillaykuna pallaykuna manañam kay religión gobiernanñachu paqwaycha, religión kayta munanki ya chayqa kikikipim, pero mana ni churikita, ni aylluykita, ni pitapas vecinoykita, pitapas rimapayawaqchu de frentetaqa, sino paykuna kikinkumanta riyta munanqaku allinqa, pero qam obliganki hakuchik risunchik wawa churikitapas warmay qamqa warmaymi kanki rinayki punim compañawanayki punim nispa ninki ya chaypiqa hasta carcelniyuqña wawqillaykuna pallaykuna wak Europapiqa. Pero paykuna mana llapachallanchu, ¿no? Pero España, por ejemplo, es rey católico. Pero wakiqkunapi chay este Países Bajos, Suiza, chaynakunapi wawqillaykuna pallaykuna, Suecia, no Suiza, porque achka chay llaqtakuna. Y wakiqkunapi hinaptinqa, pero paykuna kallpanku wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? A pesar de que son ateos, a pesar de que son oposición a la religión, pero paykuna kallpanku. Imaraykutaq kallpanku? No sé, wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta incluso ahí está canciller alemán Friedrich Merz, monarca de Países Bajos y Bélgica. Ah, Bélgica, pues wawqillaykuna pallay igual. Chay Bélgica izquierda, totalmente izquierda, wawqillaykuna pallaykuna, chaypiqa riki paykunaqa manam total libre LGTB wawqillaykuna, totalmente libre. Bélgica es diferente kay Perú suyunchikwanqa diferente, porque akan amiguchanchikwan riqsisqanchikkuna paykuna willakun riki imayna wak Bélgica kasqanta, wakpiqa totalmente democracia chay isusqa kan. Imapaqpas, a ver, kaymanmi fábrica hamuyta munan, a ver, pikunataq arí ninkichik asamblea, hatun asambleamansi wawqillaykuna pallaykuna, hatun cabildomansi qayachinakun chaypi aprobanku como referéndum, referéndum, anchay referéndumta wakpiqa practicanku. LGTB kuna kaypi kachkan, ya normal, kaypi mahometanokuna kaypi kachkan, ya normal, con tal que cada uno wasinkupi imaynapas portakuchunku, callepiñataqmi runa hina kasunchik, mana sikunakuspa, mana insultanakuspa, mana protestaspa, mana, o sea, wakpiqa ni protestakunapas kanchu, simplemente lliw charik wasiykupiqa imaynapas haykaynapas kakunki, waqrapas, religionniyuqpas, mana religionniyuqpas, puñukunkupas kikinkupurapas imaynapas haykayna, eso no les interesa, con tal que hawaman punkuykimanta hawaman runa kasqallaykita qawachikunki, mana wakpiqa callekunapi kaypi hinachu, callekunapi mucha nakusta abrazanakustin, ayna nakusti wak nakustin kachkanku, naspanku riki chachiliaspanku, chayna mana chaykuna kanchu, todo es seriedad, pero wasi ukupiqa imaynapas kakunkuya, Entonces eso se llama libertad, total libertad. Mana libertinajechu, sino libertad. Kan wak LGTB-kuna, kan este religiosokunapas, kan judiokuna, kan musulmankuna, todos, todos con su propia religión, pero hinanku wasinkupi, wasinku ukupi. Eso es Bélgica, los Países Bajos. Y achka kachkan riki mana Bélgicallachu, sino más llaqtakuna riki wawqillakuna pallaykuna kachkan chay Países Bajos, Bajosqa riki, y chaykunapiq chayna, pero paykunapas kallpanku imaynanpitaq, a ver wawqillakuna pallaykuna, porque paykunapas necesitachkanku riki kay Iglesia Católicamanta, entonces hay algo raro, algo sospechoso wawqillakuna pallaykuna, chaymi nichkanku más de llapachallanqa, porque kay delegacionkuna, porque nisunchik ya kay mama Boluarte hayka runata apakuykuspataq kallparqa, mana miki sapachallanchu. Primero aparqa ministrunta, ministro Relaciones Exteriores nisqanta aparqa, o cancillerninta, canciller chay Relaciones Exteriores, payta aparqa. Y pay canciller aparqa secretarionta, chayñataq incluso mama Boluarte invitakurqa qampas, qampas, qampas compañaway nispa, y wakiqkuna mana compañayta munarqachu. Entonces huk delegación rirqa. Chay chayñataq riki Estados Unidos, nisun chay secretario pasa aparqa riki huknin nankunata, runankunata y chay jefes de prensa, por ejemplo, publicamunanpaq, foto tomananpaq, jefe de prensa o relaciones humanas o jefe de prensa o ima sutiyuqpa riki, entonces paykuna rinku. Entonces chaysi chay llapachallanta yupaptinku hayka runa tarikunman karqa 200,000 runakuna, wawqillaykuna paykuna, 200,000, son 200,000 personas mistipi rimaspanchik. 200,000 personas nisqansi kunan kay tayta papapa misanman asistinman kasqa. A todo tipo de delegaciones, riki, más upallaykachisunchik kay bullachanchikta. Ahora sí, entonces 200,000 personas, no 5,000, no 200 personas, no, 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 no 2,000 personas, ni 20,000, sino 200,000 personas. Chaynaña runaqa, a ver, ni kay Perupipas ni protestaqllapas chayna runaqa participanchu. Hinaña hasta 20,000, 30,000, chay hasta 50,000, no sé haykapis kay Boluartewan 50,000 mayparurqaku protestaqkuna, como 4, 5 cuadritas. Y 200,000, un montón, pues wawqillakuna pallaykuna chayna runatas papa chaskinman kasqa kunan chay primer misanpi, kay ima ima chay entronización, primer misa, o sea kunan kay primer misanwan qallaykun chiqaptapuni papa kasqan wawqillaykuna pallaykuna. Chayman qayachisqa karqa incluso alcalde de Chiclayo, pero alcalde de Chiclayo ima nirqataq, manam ñuqaqa riymanchu, kaypi kachkan achka ruraykuna, pero astawanqa paykunas preparakuchkanku porque Chiclayomansi watukamunqa papa. Kay Peruman hamunqa, chayanqa Chiclayoman, seguramente Limaman, Chiclayoman, huk law llaqtakunamanpas chaya imanqa, ñuqa yuyachkani ñuchallaraq kaptiy chayamurqa kayman Papa Juan Pablo II, kay Ayacuchoman, kay aeropuertoman, wawqillaykuna pallaykuna nispa achka llaqtakunaman chayarqa. Seguramente kay Papa Leonpas hamuspaqa riki achka llaqtakunaman chayanqa, posiblemente Ayacucho, Cusco, no sé maykunamanña, kayman mañachkankuchu imaynayaq chayamunanpaq, o paychu kikin rutatapas churakaykamunqa, pero ña Chiclayo preparakuchkankuña. Chay preparativo ruranaymi, más bien kaypiñam saludaykusaq, kaypiñam bendicionninkunata chaskiykusaq, wakmanqa manam riymanchu, además este qullqi gastaq risaq, mejor chay qullqichata churaykusunchik, astawanqa chay qullqichawan riki kaypi chaskinanchikpaq, preparativo ruwananchikpaq nispa wawqillaykuna pallaykuna, mana alcaldesa Chiclayo, incluso tenía invitación del mismo Papa, qam Chiclayo, ñuqa Chiclayopi yacharqani, qammi alcalde kanki, hamuyá nispa nitin mana munarqachu. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, pues alistan invitación oficial para visita de Robert Prevost al Perú. Kay Perúman chayamunanpaqmi ña preparachkankuña invitacionta nispa rikaw. Chayantaq gobernador regional Lambayeque, Lambayequepi kachkan chay Chiclayo. Lambayequeñataq tikranpa wawqillaykuna, payqa hayka 100,000 soles qullqita, más de pachak, mana ni pachakllachu, mastas apakuykun hinaspas llapa concejalninkunawan kay gobernador pasakun wak Romata wawqillaykuna pallaykuna. Kunan actualmente Romapi tarikuchkan kay gobernador regional de Lambayeque. Concejalninkunawan o consejeros regionales paykunawan ya. ¿Ah? Entonces, tanto qullqi wawqillaykuna pallaykuna, viático para cada uno, 2000 dólares wawqillaykuna pallaykuna diario creo, chaychik llapachallan yupasqaqa solesninpiqa llapachallanña más de 100.000 soles wawqillaykuna pallaykuna, más de 100.000 solesta gastaykunqa kay tayta gobernador regional. Tinqa hamunqa papa hinaptinpas chaypaq preparativo kanqa, chaypaqpas qullqita qurqunqaku, chay gastakunqa allinta gobernador regional. Entonces pay susiqa kallpasqa riki wawqillaykuna pallaykuna, y pitaq huk kallparqa mama Boluarte riki wawqillaykuna pallaykuna. Boluarte kallparqa payqa kikinmanta hikutakuspan riki, kunan wakpiña kachkan papawan parlarunña, fotokunata tomanakurunña, ya kusisqaña kakuchkan riki, pero ayllukunapas mandarurqakutaq cartata riki, chay 50 wañuqkuna kay protestapiya 2022 2023 chaypi chay wañuchisqakunapa ayllunkuna mandarunku riki cartata tayta papaman, papa ama chaskiychu chay mama Boluarteta qaqcharamuy, kay denunciaykuta chaskiykuwayku nispa cartata mandarusqaku wawqillaykuna panchallaykuna. Mana chayllachu sino kaqay papa chayarunña wak Romaman wakpa nachkanña riki, parlakuchkanña wakpi kaqkunawan, incluso pachampas, pachampas kay imaynanpi kay color pachachata utilizan, achkiyta munan kay reunionkunapi hinaspa kaynakunata ruwachkan riki, ña pasaspan wakpi wawqillaykuna pallaykuna riki yanqaña locayakuchkan mama Boluarteqa riki, claro, kunanqa riki ripumuchkanña paqarin chayamunan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí están las protestas wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki qhawarisunchik aschata. A ver, vamos a ver. ¡Que viva el Perú, hermano! ¡Que viva el Perú! ¡Viva el Perú! Chaynata wawqillaykuna pallaykuna protestata ruwaykullasqaku riki wak Roma lawpi imaskuna kachkan videokuna mandaykamusqanku kay mama Boluartepa contranpi riki, ahí está otro videito más. A ver, tenemos otro, ahí está, Incómodo al tener que saludar a Dina Boluarte a comparación de saludos a otros jefes de Estado. Mama Boluartetas mana sumaqtachu chaskisqa, wakiqtaqa suma sumaqta abrazaspanraqsi, asisparaqsi, parlapayasparaqsi. Mama Boluartetañataqsi yaqa despreciaspa hinalla, simplemente por compromisolla chaskiykunman kasqa. Ahí está Gustavo Petro. Petrotapas suma sumaq parlapayaspa, asipayaspa, taqllapayasparaq. Mama Boluarte, mama Boluartetañataq mana apenaslla hapiykusqa, mama Boluarteñas hapikurusqapas hinaspan fotopaq riki. El Papa León XIV se mostró incómodo al tener que saludar a Dina Boluarte a comparación de saludos a otros jefes de Estado. Entonces, chaynakuna pasakusqa riki Romapi wawqichallaykuna, panichallaykuna, canciller o ministro de Relaciones Exteriores, Elmer Scholler, paykunawan riki rirqaku huk comisión wawqillaykuna pallaykuna kay tayta papa visitaq riki, chayataq riki delegación protocolar kasqa riki Monseñor Gabriel Viola riki wawqillaykuna, chayna sutinpas imayna chay suti Viola chaynakuna riki, chaynataq riki kachkarqakutaq embajadores de Perú en Italia, Manuel Sousa Velázquez y Luis Kukiwara, paykunas risqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq riki incluso kay mama Boluarte samakusqa riki 1000 chullalla tuta cuestaq hotelpi, wawqillaykuna pallaykuna, chullalla tuta, claro, lunchichantin, desayunochantin, wak Romapi, wak Vaticanopi cuestan hotel wawqillaykuna 1000 dólares o euros, ni dólares paschu, euros jamás más chara cuestan dólarmantaqa. Como decir casi 4000 o 5000 soles. No, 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 5 millones de soles será. A ver, a ver, a ver, 1000 dólares, sí, sí, 5000 soles, está bien, 5000 soles. 1000 euros. Porque dólar jariki 3.70, pero euros jariki más me cuestan, wawqillaykuna pallaykuna. Como 4000 o 5000 la noche. Entonces, viernesta rirqa, hawanman chayarqa viernesta, sabadota, con domingota, yaqa kimsa o tawa punchaw haykata wawqillayku 3000ta sapakama gastaykunku, haykataq rirqaku 20 runaku, chay 20 runapi haykataq wawqillayku hayka qullqitataq kay mama Boluarte gastakuykullan waka papa watukusqanpi y chaynataq delegacionkuna pusasqanpi. Maqta chay cuestakuq qam haykatataq puñuykurqanki 1000 cuestaq hotelpi wawqillaykuna pallaykuna. Pachak cuestaq hotelchallapi, ama waranqapichu pachak nichu ñuqapas samanichu, aunque ñachu samarunchikña, pero mana ñuqapa qullqiywanchu sino pagapuwaptin riki, kaychapi samachaykusun tallerpi kachkanki nispa riki, hina chay pusawaqniy samachiwarqa en Hotel Crionesa Limapi con ¿cuánto costaba? 100 dólares creo que la noche o 100 soles la noche, no me acuerdo, porque mana ñuqachu pagarani, mana yuyanichu, pero más o menos cuestas, mamallay, mama, cuestasqan hotelchapim puñuchaykusqani iskay tutallaqa nispa kachkarani rikaw. Chaynaqa chay cuestakun lonchichata qusunki, desayunochata qusunki, yaqa imachatapas hina wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Duchanpas quni quni yakucha, chaynin cuestan rikaw. Y 1000 dólares, nada, pues wawqillaykuna samanichu chayna apa na, ni pipas wawqillaykuna kay Huamangapi kaq, ni kay Huamangapiq ni chaynaq cuestanchu, ni hotel kachkan Hotel Santa Rosa, hotel este Hotel Plaza, kay Parque Sucre waqtachallanpi, waklaw qhipachampi, ni chaykunapas ni chayna suq cuestanchu wawqillaykuna pallaykuna, baratochalla cuestan. A ver, ima hotelñataq chay kakun, chaynapi samakun kay mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna, llumpay gastaq rin rikaw. Chaynallataq mana chayllachu sino protestakuna karqa, ña nichkanchikña protestakuna karqa, chay protesta ukupi riki chunka llaqta masinchikkunata detenerunku wawqillaykuna pallaykuna, detenidos 10 personas nichkan, ciudadanos peruanos detenisqa karun wawqillaykuna pallaykuna, kay Plaza Pedro nisqanpi rikaw. Protesta, claro, paykuna normalmi protestawaq, pero yachanayki imayna protestayta, maypi protestayta. Hay zonas que puedes protestar, hay zonas que no puedes protestar. Entonces chayman hina wawqillaykuna pallaykuna riki, ahí está. Aunque kaytaq ñachus qhawarunchikña, qhawarunchikña riki, kayta qhawarunchikña. Chay detenisqakunata qhawaykuyta munachkarqanchik. Entonces, chayna pasakuchka wawqillaykuna. Bien, entonces kay papamanta qallaykurqanchik rimayta y siguisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ña kay papa riki achkataña rimakachachkan rikaw. Por ejemplo, rimachkan unificación de las iglesias. Chayñataq chay iglesias no afiliadas al catolicismo nisunchik ya chay sectas o sutikuna kachkan riki achka ima sutikunaña riki mana escribisqachu kachkan kay CONEP nisqanman, chayñataq chay huknin organizacionman, principalmente chay CONEP, chaykuna Concilio Nacional Evangélico chaymi chay rikaw. Entonces chayman mana afiliasqakuna kachkan achka grupokuna, chaykunatas wawqillaykuna pallaykuna reglamentamunqa, pero desde Roma wawqillaykuna, mana na kay peruano gobiernonchikchu, sino obligaykamunqa kay gobierno peruanonchikta riki chay leyta ruwaykapullaway nispa, natin gobiernonchikqa riki ya ruwachaykunqa rikaw. Chayna nichkanku rikaw, primero chay kanqa, chaywan nichkanku wakiqa persecucionñam qallakuykunqa riki mana catolicokunapaqqa nispa rikaw, qallaykunqapas manapas, bueno, yachachkasunchik, mana chayllatachu sino niwanchiktaq wawqillaykuna panchallaykuna, chay guerramanta rimaspa armachaykichiktaya bajachaykuychik, sichum qamkuna mana parlayta atinkichikchu ñuqa hamusaq parlaq, ñuqawan parlasunchik, hinaptin ya chay armaykichikta bajaykuychik, amaya wañuchinakuychikchu nispa riki, ya es un papa pacificador. Y chayta publicachkanku a nivel mundial wawqillaykuna panchallaykuna. Otro también, otro jovenkunamanta rimaspa, jovenkunamanta rimaspapas kaypi kachkan riki, ama manchakuychikchu, Cristoman hamukuychik nispa riki qayachkan, es tema evangelización riki. Chaynatari wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki kay enteron pachapim siempre necesitanchik taytanchikmanta nispa, mana chayllachu sino nichkantaq riki, kay LGTB-manta rimaspa, kaypi nichkan riki tayta papa, kay LGTB-manta rimaspa, kaynata nispa riki, ñuqanchikqa defendisunchikmi wiksapi wawakunata, o sea chaypam sutin riki niños por nacer, Chaynataq nin riki casamientom kanan nispa. Chayñataq qharitawan warmillatam unancharqaqa, chayllapim chay casamientoqa manam kanchu qharipura, warmipura o imakunawanpas nispa riki, porque kachkarqa riki rimaykuna, kaypipas nirqaykichik pasaq programakunapi kachkan riki, chay LGTB kunaqa, chay gaykunaqa hasta kikinku pura casarnukunku, carrowan, avionwan, sachakunawan, rumikunawan, hasta chakakunawan casarakunku, imañama chayqa, chayqa locopa ruwayninñamiki. Otro, a los líderes mundiales. Kachkanmi liderkunapaq, kachkanmi chiqninakuy, kachkanmi chay violencia, chaykunataya riki sanuyachisunchik, porque chayqa heridam kachkan, chaymi kayna llumpay kachkan kirinakuy nispa. Chayñataq rimachkantaq kay Gaza nisqanmanta, Gaza nisqanmantapas chaymantapas rimarin, hinaspa riki nin Gazapim kachkan llumpay wañuy, wañuchinakuy, wawakuna, uña wawachakuna, lliw ayllukunam, chaynataq machu payakunam sufrichkanku, paykunatam yarqaymanta wañuchichkanku llapa runakuna nispa, pero mana llapa runakunachu, sino Israel yachanchik runakuna nispa riki nichkan chaymantapas. Entonces kaypi a buen entendedor pocas palabras ninchik riki, entendipaqqa kay mensajekuna riki entendinapaq, es hay que interpretar estos mensajes ninku riki, misti rimaypiqa, allin rimaypiqa. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, sino kunan nichkanchik kaqlla riki kay papa ña qallaykullanña riki oficialmente gobiernonta, hinaspa riki ya ninqaña, incluso periodistakunamantas rimarin, periodistakunamantapas rimarin, kachkanmi periodistakuna presokuna huk law llaqtakunapi riki, waka Palestinapi, kay Israelpi, maykunapi kachkan riki chay guerrapi kasqankunapi hapirachikunku, porque chay Gazaman riq periodistakunatapas lliwmi wañurqachisqaku riki, y wakiqta presota aparusqaku, entonces chaykunaman nichkan riki, mana chayllachu, sino Ucraniapi, huk lawkunapipas, incluso kay Perupipas riki achka periodistakunata riki apaykururqaku, wakiqtaq apaykuyta munachkan, chayman nichkan riki, periodistakuna kachkan carcelasqa, paykunataya kachaykuychik, paykunaqa chaynallataq defendisqa kachun chay libertad de expresión, o sea, pipas maypas rimakuswan imatapas, pero claro, con el debido respeto, mana riki yanqamantachu utaq kichka simiwanchu, sino con el debido respeto, riki imatapas rimaswan y pruebawan, mana llullawanchu riki, incluso periodistakunatapas niykamun al periodista de la República, ima niykamurqa chay periodista de la República, allinmi qankuna periodistakuna rimaychik, pero chiqapta rimaychik, ama llullataqa, imam kaqta willakuychik, ama yanqakunataqa nirqa al periodista de la República riki chay kamas chay punchawlla riki chay akllachikusqan punchawlla chaynamanta chay San Pedro chay localninmanta lluqsimuspa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña kachkanña visitananpaq wawqillaykuna pallaykuna tayta papapa, así que seguramente kay hamuq punchawkunam noticia kanqa willamuchkasaykichik para los católicos haykapi kay Peruman chayamunqa, pero manaraq listapiraqchu kachkan, manaraq listapiraqchu, pero ichaqa rinqa wawqillaykuna pallaykuna wak Turquía nisqantas kay papa kay semanallata kunan kachkan 18 paqarin minchalla wawqillaykuna martes punchawtas chayanqa papa Turquiata wawqillaykuna pallaykuna viaje oficial ña qallaykunña illayta Turquiaman rinqa kay minchalla ri wawqillaykuna pallaykuna ña qallaykunña chaymanta chiki seguramente kachkanqa agendasqa may llaqtakuna watukunan, porque siempre papakuna watukunku llaqtakunata rikaw, y ña preparachkankuña nichkanchik hayriki Chiclayoman chayamunanpaqpas o kay Perú suyuman chayamunanpaqpa riki, y principalmente Chiclayo rikaw. Entonces ya Turquiaman qallaykunqaña, chay Turquiapi imatay parlanqaku wawqillaykuna pallaykuna Turquiamanta rimaspa. Turquiaqa manam Iglesia Católicapa dominasqanchu, primer lugar. Segundo, Turquiapi kanmi Iglesia Católica, pero Iglesia Católica Ortodoxa. Kaytaqa kancha Iglesia Católica, pero huk iskay. Y finalmente, Turquía wawqillaykuna pallaykuna es una iglesia, este es una ima niswantaq llaqta del mahometamismo nisunchik, o de mahometanos o de la iglesia Alá, iglesia de Alá ninkuchu imayna sutinqa riki, iglesia musulmán, simplemente musulmán wawqillaykuna, simplemente musulmán. Turquía es musulmán. Entonces, wawqillaykuna imaynanpitaq a ver pay punta illaypi musulmanman chayachkan mana católicomanchu. Seguramente imatachik tanteanakuyta munachkanku porque chay tayta Erdogan nisqan rikaw presidente de Turquía paymiki incluso kay Ucrania Rusiatapas pacificayta munachkan hina llaqtanpitaq ayninpapas parlarirqaku riki Ucraniawan Rusia chay guerra tukunanpaqpas qayachirqa Vladimir Putintapas hamuy kaypi parlarisunchik chay guerra tukunanpaq nispa. Entonces posiblemente chayrayku watukuyta munachkan pero mana riki católicochu principalmente kay Turquía wawqillayku no es católico. Hay ortodoxa, huk grupo, as grupo y principalmente musulmán. Y wak Turquiapiqa wañuchinkum kay cristiano runakunataqa, cristiano nichkanchik tanto católico, tanto evangélico, tanto protestante, tanto pentecostal o hina chay casta rika Cristopi iñiq niqkunata rika. Entonces, o Biblia atiqkunata, o Bibliaman hapipakuspa riki chay religiosokunata chaytaqa chiqninku wawqillakuna. Kay musulmán ukupiqa chaytaqa chiqninku hinaspa wañuchinku incluso wawqillakuna pallaykuna. Wañuchinku Papa Roma wañuq richkan. Mana chay, mana chay, mana chaychu. Eso es bromita nomás, es un chistecito nomás. No queja. Claro, ima ima rimaq chiki richkan rika. Entonces chaynapi kay tukupaykunchik kay tayta papamanta rimayta riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata riki tukupananchikpaq, a ver kay huknintaqa kay punchawkunami rimachkasunchik kay sasachakuykuna karun wawqillaykuna pallaykuna sasachakuykuna karun carro wichikuykun kay Putica Cangallo nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay centro poblado de Putica chaypi wawqillaykuna pallaykuna chaymansi comisaría sectorial de Cangallo pasaspanku riki chay kirisqakunata apamullanku y chaypitaq huk wañukuy karullanman riki karqa wawqillaykuna pallaykuna carro wichikuykusqa riki kay kilómetro 33 trocha carrozable trochalla wawqillaykuna mana mana riki hatun carrera pista carreterachu sino allpachalla riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay pasakun riki kay distrito Cangalloman illaynapi kay Putica lawman rinapi kay sasachakuy chaysi riki qaqata ripuykusqa 30 chankarita riki wawqillaykuna pallaykuna chay carropis risqa riki suqta runakuna incluso wawachantinkuna paykunata riki kay Cangallo hospitalman aparamullasqaku incluso chofermanta qallaykuspa. Ahí está el conductor Edwin, 47 años, chayñataq riki Lidia, 41 años. Posiblemente kay choferpa warmin o familian riki wawqillaykuna pallaykuna pasajerokunapas kasqa riki o apapakusqankuna riki LSCT 15 años, ya ves, warmalla. KCTP 6 años. Suqta watachaylla chayna Marlene CP 29 años kay Marlene pachiki kay huknin mayqin wawachan rikaw. Y chayñataq Lidia wañukun. Mana kay Lidia BT sino Lidia BP, huk huk Lidia 37 años. Porque kay huknin Lidiaqa 41 años wawqillaykuna paykuna. Chaysi riki kirisqalla kaytaq kasqa herido ninchik riki chay kirisqata, pero astawanqa hospitalman apachkaptinkus yaqa hospital punkupiña wañukullanman kasqa o atendichkaptinkuña wañukullasqa wawqillaykuna paykuna. Mana chayllachu kay accidente astawanqa kaqayku accidente camioneta de Yanamarca Morochucos. Yanamarca Morochucospipas igual kunan accidente karun riki wawqillaykuna paykuna camioneta riki wichikuykun kunan temprano mana wichikuykun sino chocaron huk autowan wawqillaykuna paykuna autowan camioneta riki chocarunku kay Yanamarca Morochucos nisqanpi. Chaypipas kirisqa karun riki wawqillaykuna paykuna iskayñataq wañukullanman kasqa kay huknin accidentepi huk wañukun mientras kay accidentepiñataq iskay wañukusqa wawqillaykuna paykuna. Chaymanpas chay serenazgokuna riki chayarqaku hinaspa riki yanapaspanku apasqaku riki posta médica de Pampa Cangallo nisqanman wawqillaykuna paykuna chay Pampa Cangalloman siqaykachillarqaku riki kay kirisqakunata. Chaysi riki kay kirisqakuna riki Aarón Ramos Cayapi, 38 años, conductor del auto, paysi riki chay carrota autochata apasqa, y quien Inostroza Calderón, 37 años, conductor de camioneta, camioneta apaq, hukninñataq chay auto apaq. Chaymanta riki ninku según serenokunapa willakusqanman hina hospital Huamangaman aparamunmanku karqa kay grave kirisqakunata. Chaymanta iskay wañukun huknin NN mana sutiyuq chayñataq huknin mama Julia. Mama Julia Palomino mana sumaq riqsis pero ninku riki payqa mama Julia nispa chay riqsisqalla riki paytapas chayna riki wañusqatas riki tarinku wawqillaykuna pallaykuna kay choquepi. Y chaynallataq nichkanku chay mama Juliatapas identificanqaku y chaynataq chay NN kaqtapas identificanqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chayna llakiykuna pasakuchkan carreteranchikkunapipas chaymi riki siempre kananchik riki qawan qawanlla illaspapas wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynallataq riki chaynallataq kaymanta tukupananchikpaq kay Perú suyunchikmanta willakuykuna asllapi riki rimarisunchik. Paqarinmanta qallaykunña riki vacaciones escolares wawqillaykuna pallaykuna kay semanalla mana iskay semana sino una semanita nomás kay semana samachaykunqaku desde 19 al 23, 23 kamalla, 23 riki kay viernesllata wawqillaykuna pallaykuna. Entonces 19 al 23 wawqillaykuna pallaykuna vacaciones escolares chaynaqa riki qayna punchaw qayninpa viernes riki último clasinku karqa y paqarinqa samachaykunqaku riki samachakunqaku puñuchaykunqaku warmakuna riki punchawkama puñuchaykunqaku internet celular pero uyarayakunqaku riki. Entonces pero ichaqa pis mana samanqachu amawtakuna kayqa warmakunallapaqsi manas amawtakunapaqqa. Pero entonces amawtakunaqa imatataq ruwanqaku clasita sapallanku ruwanqaku mana manaña rinqakuñachu escuelankumanqa o colegionkumanqa pero ichaqa chaskinqaku capacitacionta semanantin wawqillaykuna pallaykuna. Paykunaqa mana samanqachu. Paykunaqa kay amawtakunaqa de acuerdo a la resolución ministerial 556-2024 paykunaqa nanqa wawqillaykuna pallaykuna capacitacionpi kanqaku porque kay resolucionpi ima nichkan las personas no podrán gozar de esta semana de vacaciones escolares y son los docentes amawtakuna imapi kanqaku participanqaku kay actividades de gestión institucional documentokunata ruraypi notakunata chay SIAC nisqanman apaykuypi chay primer notakuna kachkanñachiki chaykunata subinqaku wawqillaykuna sistemakunaman chay llamkaypi kanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki paykuna chay norma técnica del año escolar 2025 chaykunata riki documentokunata adecuanqaku adecuasqaña kaptinpas revisanqaku en fin rurayninku kachkan llamkayninku kachkan riki aunque sea wasipipas pero igual mana vacacionninku kanqachu paykunapaq. Mientras warmakunañataq mana tareayuq mana imayuq bueno warmakunaqa quizá pukllaypipas kakullanqaku riki aw. Chaymanta wawqillaykuna pallaykuna mama Dina Boluarteta riki aw denunciachkanku riki pero ministronkuna imanintaq politizarunkum kay justiciata llumpa llumpay denuncia kaymanta yanqakunamanta nispa mana yanqakunamantachu denunciaqa siempre kachkan denuncia kay mama Boluarte riki mana allin rurasqanmanta riki por ejemplo kunan huk denunciata presentaykunku denuncia constitucional por facilitar huida de Cerrón o sea Cerronta manachu chay cofrepi ayqichisqaku nispa nichkanku mama Boluarte riki Cerronta mana hapinankuta munarqachu hinaspa ayqichirqa riki kikinpuni nichkanku chayna rimay karqa riki y chaymantas ña denunciata presentaykullankuña seguro kachkan pruebakuna incluso al exministro José Santibáñez pay Santibáñezpas chay huchayuqmi nispa riki paytapas denunciachkanku wawqillaykuna pallaykuna entonces denunciakuna acumulakuchkan haykañach kanpas. Chayna nichkanku riki yachasqanchik hina congresopi denunciankunata riki archivachkanku guardachkanku chaymi nichkanku sichum hinalla archivanqaku kay denuncias constitucional nisqanta kay congresopi hinaptinqa kay Corte Penal Internacionalñam qallakuykunqa qallakuykunqa nispa niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Corte Penal Internacionalñas qallakuykunqa investigayta chay denunciakunata hinaspa sichum chaypi huchayuqta tarirunqaku hinaspaqa imata ruwanqaku simplemente wawqillaykuna mama Boluarteta riki watuchamuychik niykunqa hinaptinmi manaña atipakunqachu Roma rinaypaq ya permisawaychik kay llaqta rinaypaq wak llaqta chaymi riki manchakurunqaña ni permisotapas mañakunqallachu riki wawqillaykuna pallaykuna manaña ni permisotapas ma ruwan este permisotapas mañakunqañachu. Entonces, allin ñuqamantaqa kaykuna pasakunan, pero kay último denunciakunata riki kay Congreso archivanan y chaykuna chayanan chay queja riki wak Corte Penal Internacional nisqaman. Corte Penal mana Corte Interamericanamanpaschu, sino Corte Penal de Roma. Roma Corte Penalman chayanqaqa, entonces chay incluso mana Romapichu chay funciona, sino chay documentowanmi funcionan kay Corte Penal. Tayta Aliaga imanintaq kay denunciakunamanta, chay denunciakuna hinallam kanan, kaqay kachkan pichqa denunciakuna, chaykuna hinallam rinan, imapaqtaq chaykunata archivankichik, ama archivaychik, ya Aliagaqa tumpachata rakinachakuchkasqañam mama Boluartemanta, hinaspapas Aliagaqa ñami campañapiña kachkan presidente kananpaq, hinaspaqa riki chaymi que payqa campañapi ninqa riki ñuqaqa investigaychik nirqani mama Boluartetaqa nispa limpiachakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna ya está haciendo política pues kay tayta Aliaga. Manam yanqachu rimachkanqa, mana candidato kanmanchu karqa hinaspaqa ama investigaychikchu yanqa investigankichik nispakuna rimakachachkanman karqa payñataqmi rakichakuchkan. Y como ya Aliaga y Renovación Popular rakichakuchkanña y poco a poco kay hamuq killakunapi wakiq partidokunapas rakichakunqakuña mama Boluartemanta ama pinqaypi quedanankupaq, ama hachachasqanankupaq porque ñam campañamanña yaykuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq por último ña kachkansi riki huk audio, chay audiopi riki nichkan kikin mama Keiko Fujimori chay tayta Pérez Domingo Pérezta hurquychik amaña denunciawananpaq, amaña acusawananpaq nispa. Entonces chaykuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna denuncia, pitaq chayta rimarin? Kay mama periodista Rosa María Palacios, kay mama Rosa María riki manam prensa independientechu, manamiki payqa kay prensa ñuqanchik kastachu, manamiki, sino kay mama Rosa María Palacios riki paykuna kastam, y paykuna kasta kachkaspapas seguramente tarin riki chay chiqap kasqanta, hinas como periodista riki niykaramuchkanña, kachkanmi kay audiokuna nispa rikao destitución de fiscales María Barreto, Rafael Vela y José Domingo Pérez. Entonces chaykuna kachkan riki investiganapaq por tema caso cócteles, chay qullqikunata riki llapa empresakunaman chaskikuspa riki aypukusqa chay qullqita qusayki chayta depositaykamuwanki nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykuna kachkan riki kay documentokuna seguramente kaykunata riki hapirichkanqaku riki, hapirichkanqaku, aunque kay asuntomanta ancha rimay kachkan riki, chayta riki anulaykunku, pero kaqlla riki mana chayqa paqway anulasqachu, sino yapakunqa riki mas chay investigación allichanqaku hinaspa riki kaqlla presentanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa kaykamalla riki kay programallanchik wawqillaykuna pallaykuna ña tukupayninmanña chayaykullanchik paqarinña riki mas willakuykunata chay apakuykuspa riki chaykamullachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna, pero puntariqpiqa kay publicidadchanchiktaraq riki uyarichaykusunchik. A ver, manachusmi kay qilla qilla hapirun riki kay sistemanchikta, a ver si el sistema nos hace caso. Mamallay mama mana kasukuchkanchu imach pasachkanpas sistemanchikta. A ver, ahí sí te vamos a colocar. Wawqichallay, panichallay, haku, haku illasunchik kulluchakaman. Arí, kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Hakuchik 23 watan kasqanrayku raymiq Centro Poblado Agroecológico Kulluchakaman. Hamuy hinaspa chaqrusun tukuy ruwayninchikta kay sumaq punchawpi. Kanja achka runa kasaraku punta kaq taytanchikpa wasin ñawpa llaqtapi. Tukuy rikchaq mikuykunata tiyantiyasun Kulluchakapi sumaq warmikunapa rurasqanta. Watanta illachispa ruyru hatikachaypas kanqata huk turupaq. Hinaspa chaynallataq llumpa llumpay suyasqanchik. Chakmay minka atipanakuy yachaq kallpasapakuna atipanakunqa allin mikusqa hina hinaspa yanantin allin llaqta runa hina. Yachankim wawqiy paniy mususipas, llapaykichik hamukuychik Kulluchakapi raymiman. Hatun takiqkunapas kanqa tukuy rikchaq takiywan. Ama qunqaychu, kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Llapanchik illasun Centro Poblado Kulluchaka llaqtaman Huanta suyupi. Qayachisunki tayta alcalde, barayuqkuna, kamachikuqkuna, APRODE institucionpa yanapakuyninwan. Baila que baila. Con los conquistadores de la jarana. Hermanos y hermanas, suban el volumen de la radio porque empieza su programa favorito, Hapak Ruru, la voz y el latido de los Andes. Les habla un día más su gran amigo y compañero, el pequeño gran Quillinchu de los Andes. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.